Ayo yang lincah dikit. Hati-hati jangan sampai jatuh ya. Pengajian kan? Iya. Iya, ular kita ini. Iya, gimana? Ini lagi percakapan sama keluar. Boleh nanti dikirim. Boleh. Ntar kirim ya. Udah demen yang begini, baru paham namanya. Mana Pak Haji ya? Hah? Pak Haji nunggu. Di.